Formaður Samfylkingarinnar fékk í morgun umboð til stjórnarmyndunar og eru viðræður við Viðreisn og Flokk fólksins hafnar. Áhersla verður lögð á efnahags- og velferðarmál. Flokkarnir þrír þurfa að koma sér saman fjölmargt. Þeir eiga mesta samleið í auðlindamálum en greinir helst á í loftslagsmálum og viðhorfi til hælisleitenda samkvæmt svörum við kosningaprófi RÚV. Mótmæli brutust út í Suður-Kóreu síðdegis eftir að herlög tóku gildi samkvæmt ákvörðun forsetans. Ákvörðunin talin tengjast deilum fjárlagafrumvarp. Tímamót urðu í sögu Icelandair þegar fyrsta Airbus-þota félagsins kom til landsins. Vélin hefur hlotið nafnið Esja. Ungum pípulagninganema blöskraði staðan á húsnæðismarkaði og ákvað að flytja inn tilbúið einbýlishús í 2 pörtum, að reisa á 2 klukkutímum og fjölskyldan ætlar að flytja inn fyrir jól. Komið sæl. Eitt fyrsta verkefni nýrrar ríkisstjórnar Samfylkingar, Viðreisnar og Flokks fólksins, verði hún að veruleika, verður að fækka ráðuneytum. Efnahags- og velferðarmál verða sett á oddinn. Kristrún Frostadóttir, formaður Samfylkingarinnar, mætti á fund forseta Íslands klukkan 10 í morgun. Forsetinn ræddi við alla formenn stjórnmálaflokkana í gær og aftur við Kristrúnu í gærkvöldi. Fundur formanns Samfylkingarinnar með forseta Íslands hér að Bessastöðum stóð í það bil hálfa klukkustund. Að honum loknum kom Halla Tómasdóttir forseti fram og las upp yfirlýsingu. Eftir það samtal þá hef ég falið Kristrúnu Frostadóttir umboð til stjórnarmyndunar. Kristrún hefur líka tjáð mér að hún sé nú þegar í virku samtali við formenn annarra flokka sem einnig hafa upplýst mig að þeir séu reiðubúnir til formlegra viðræðna myndun nýrrar ríkisstjórnar með Samfylkingunni. Halla sagði kosningaúrslitin og samtöl gærdagsins hafa sýnt að þetta væri skýrasti kosturinn. Og formaður Samfylkingarinnar sagði ekki eftir neinu að bíða. Og ég ætla núna í kjölfar þessa fundar að setja mig í samband við formann Viðreisnar og formann Flokks fólksins og boða þær á fund og í samtal núna strax eftir hádegi til þess að ræða næstu skref. Og næstu skref voru tekin klukkan 15 þegar formennirnir hittust í húsnæði Alþingis. Formenn Samfylkingarinnar og Viðreisnar komu saman til fundarins ásamt Fríðu föruneyti og skömmu seinna kom formaður Flokks fólksins. Saman sögðust þær hressar og þær snéru bökum saman. Eftir bil klukkustundar fund komu formenninni fram og ræddu við fjölmiðla. Já, við höfum ákveðið að hefja viðræður eftir daginn í dag og teljum okkur hafa góðan málefnagrundvöll til þess. Þetta var bara góður fundur og við fórum svona yfir breiðu strókurnar og breiðu línurnar en það þarf auðvitað að ræða ýmislegt en við munum hefja viðræður á morgun. Þetta auðvitað fyrsti fundur og þeir eru upp á skrefum. Sýnist ykkur að þetta sé vanlegt til árangurs, erum við bjartsýnar? Já, ég myndi nú segja það, annars værum við ekki að taka þetta skref og bara það ég myndi segja að allavega fyrsta niðurstaða fundarins að við stefnum að fækkun ráðuneyta, ég tel það fagnaðarefni. Hvernig verður það? Já, þetta fyrsta skrefið, fækkun ráðuneyta, það er bara svona ábending og vísbendingu það að við ætlum að taka á þessu fast og örugglega. Inga, hvernig leist þér á hana fyrsta fund? Mér leist bara afskaplega vel á hann og ég tek undir það sem hér hefur verið sagt. Það er bara ríkið traust og bjartsýni í okkar herbúðu núna og valkyrjurnar eru komnar til að sjá og sigra. Er þetta valkyrjustjórnin? Myndi ég segja það? Þetta verður valkyrjustjórnin. Og fyrir kosningar lagði fréttastofa kosningapróf fyrir alla frambjóðendur. Ef svörin eru borin saman má sjá hversu samstilltir flokkarnir eru. En samkvæmt þessum svörum eiga flokkarnir 3 sem hófu viðræður í dag einna mesta samleið. Hér sjáum við hvernig þingmennirnir 63 raðast á tvívítt graf. X-ásinn, það er hægri vinstri, endurspeglar að mestu afstöðu til ríkisútgjalda, skatta og annara málefna sem teljast hefðbundin hægri vinstrimál. Ufsulón-ásinn, það er hvort frambjóðendur eru ofarlega eða neðarlega á grafinu, segir til viðhorf til annara mála. Eins og við sjáum töluverð innbyrðis dreifing hjá þingmönnum sumra flokka, til dæmis Flokki fólksins. Sjáum hér hvar Lilja Rafney Magnúsdóttir, þingmaður flokksins, raðast lengst til vinstri, nokkuð frá formanninum Ingu Sæland. Eins nokkur dreifing á þingmönnum Miðflokksins. Snorri Másson, oddviti í Reykjavík Suður, mun ofar en Þorgrímur Sigmundsson, sem táknar mun í viðhorfum til atriða á borð við vegaframkvæmdir, vopnakaup handa Úkraínu og aðildar að Evrópusambandinu. Flestir þingflokkar eru þó nokkuð samstilltir. Samfylkingin, Viðreisn og Flokkur fólksins eru einmitt þeir flokkar sem eiga mesta samleið í kosningaprófinu. Helst greinir flokkana á í umhverfismálum, viðhorfi til hælisleitenda og Evrópusambandsins. En skoðum aðeins betur svör þingmanna. Hver ferningur táknar einn þingmann. Það rautt fyrir Samfylkingu, appelsínugult fyrir Viðreisn
og gult fyrir Flokk fólksins. Og eins og við sjáum þá eru þingmenn Flokks fólksins flestir mjög ósammála því að hækka eigi gjöld á mengunarvalda. Þingmenn Samfylkingarinnar og Viðreisnar eru hins vegar jafnan nokkuð sammála því. Þá vilja fulltrúar Flokks fólksins herða mjög reglur til þess að færri sæki alþjóðlega vernd, en Samfylkingin og Viðreisn eru nokkuð ósammála því. Samfylkingin og Viðreisn segjast mjög sammála því að halda ætti þjóðaratkvæðagreiðslu aðildarviðræður að ESB, en Flokkur fólksins er mjög ósammála með nokkrum undantekningum þó. Mesta samleið eiga flokkarnir í auðlindamálum. Þeir telja að virkja þurfi meira og að fyrirtæki sem nýta auðlindir ættu að greiða meira til ríkisins fyrir afnot af þeim. En formenn flokkarna þriggja eru bjartsýnir á að málamiðlun náist. Við erum þetta fyrst og fremst núna að skoða hvar við erum með sameiginlega fleti sem við teljum vera mjög víða. Við erum allar mjög meðvitaðir mikilvægi þess að hér verði efnahagslegur stöðugleiki. Að taka það föstum tökum að sjá áframhaldandi lækkun vaxta og verðbólgu og það þarf að vera svona megin stefið í okkar áherslum og síðan auðvitað vitum við að það er einstökum mál sem þarf að ræða en við erum bara jákvæðar og lausna með þar. Forseti Suður Kóreu setti á herlög í dag eftir átökum fjárlagafrumvarp. Ákvörðunin er gagnrýnd bæði af samflokksmönnum og stjórnarandstöðu. Það kom eins og þruma úr heiðskýru lofti þegar forseti Suður Kóreu hélt sjónvarpsávarp í dag og tilkynnti að neyðarherlög hefðu tekið gildi. Ávarpið hafði ekki verið auglýst fyrirfram og innihaldið kom mörgum í opna skjöldu. 친애하는 국민 여러분, 저는 북한 공산 세력의 위협으로부터 자유 대한민국을 수호하고 우리 국민의 자유와 행복을 약탈하고 있는 파렴치한 종북 반국가 세력들을 일거에 척결하고 자유 헌정 질서를 지키기 위해 비상계엄을 선포합니다. Forsetinn sakar stjórnarandstöðuna umburðarlyndi gagnvart Norður Kóreu. Stjórnarandstaðan er með meiri hluta á þingi Suður Kóreu og ákvörðun forsetans er talin tengjast deilum fjárlagafrumvarp næsta árs. Það hafa vinsældir hans dvínað og forsetafrúin verið sökuð spillingu. Viðbrögðin hafa ekki látið á sér standa. Leiðtogi stjórnarandstöðunar segir þetta ólöglegt og í andstöðu við ákvæði stjórnarskrár. Leiðtogi íhaldsflokks, flokks forsetans sjálfs, héti að leita allra leiða til að afnema herlögin. Herinn fer nú með stjórn landsins og öll pólitísk starfsemi verður bönnuð og eftirlit með fjölmiðlum aukið. 100 mótmælenda komu saman við þinghús landsins eftir ávarp forsetans. Og við þetta má bæta að þing Suður Kóreu hefur samþykkt að afnema herlögin. Herinn neitar hins vegar að láta af völdum fyrir forsetinn hefur skipað svo. Dómur féll í Sólheimajökulsmálinu í héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Jón Ingi Sveinsson hlaut þyngsta dóminn 6 ára fangelsi. Alls voru 18 ákærðir fyrir fíkniefnamisferli og skipulagða glæpastarfsemi. 9 fengu óskilorðsbundinn dóm. Fátítt ef ekki einstakt er að svo margir þurfið að afplána fangelsisdóm í einu og sama málinu. Í fyrsta skipti í íslenskri dómsögu vógu refsiákvæði fyrir skipulagða glæpastarfsemi þyngst við refsingu. Málið er kælt við Sólheimajökul því sakborningarnir voru í spjallhópi á samskiptaforritinu Signal undir því nafni. Leiðlega 20 pípulagningarnemi á Egilsstöðum dó ekki ráðalaus andspænis húsnæðisskorti, háu íbúðaverði og vöxtum. Hann flutti inn heilt einbýlishús sem kom í 2 pörtum, því sem næst tilbúið og meira að segja með gardínum í stofunni. Austurtún er ný gata á Egilsstöðum og þar rísa húsin mishratt. Metið á sennilega Bóas, en húsið hans kom á 2 flutningavögnum. Fyrra stykkið komst á sinn stað klukkan 10 og það seinna klukkan 12. Þegar opnað var inn í það fyrra blasti við stofan. Bóasi leist ekki á lítið framboð og há verð, en vildi samt koma fjölskyldunni inn á húsnæðismarkað. Markaðan er bara erfið núna, það er allt dýrt. Þetta virtist bara vera svona, þetta var bara ódýrasta lausnin í rauninni, sko. En ekkert verri gæðarlega séð. Held ég, þótt hún sé ódýrari, sko. Menn hafa verið að byggja hús úr svona einingum en kannski sjaldgæft að það komi bara í tvennulagi? Já, ég held að það sé svolítið sjaldgæft, sko. Þegar fólk spyr út í hús, það verður það svolítið undrandi og svona, þetta vekur áhuga, sko, því að þetta er ekki það sem menn eru vanir hérna heima. Nokkrir menn frá framleiðandanum í Lettlandi koma með, passa að allt sé rétt gert og hafa umsjón með frágangi næstu vikurnar. Húsið, sem er 104 fermetrar, kostar tilbúið með helstu heimilistækjum á bilinu 45 til 50 milljónir, en það þykir vel sloppið í dag.
Húsið reis 30. nóvember og Bóas stefnir á að flytja inn ásamt fjölskyldunni fyrir jól. Hann pípulagninganemi og vinnur í lokafrágangi sjálfur. Já, en það nú samt ekkert svona með önnur einingahús og þá þetta ekki mikið, sko. Svo strandar þetta bara á helvítið píparanum. Það þá víst að sinna vinnunni heima þessi líka. Nýjar og umtalsvert sparneytnari þotur koma til með að hafa verulega jákvæð áhrif á reksturinn, segir forstjóri Icelandair. Fyrsta Airbus-þotan í sögu félagsins kom til landsins í dag. Áratugum saman hefur Icelandair og forveri þess flugleiðir ekki flogið neinu öðru en Boeing í millilandaflugi. Það urðu því tvímamót þegar fyrsta vélin af tegundinni Airbus A321 LR lenti í Keflavík í dag. Airbus vélarnar leysa Boeing 757 þoturnar af hólmi, en þær síðustu af þeirri sígildu tegund hverfa að óbreyttu úr flotanum árið 2027. 4 Airbus-vélar koma til Icelandair í vetur og 3 til viðbótar árið 2026. Eldsneytiskostnaðurinn 30%, ríflega 30% lægri á hvert sæti, þannig að það hefur veruleg áhrif og síðan annar kostnaður, viðhaldskostnaður lægri á nýjum vélum heldur en eldri vélum, þannig að rekstrarreikningurinn okkar mun breytast talsvert með þessum vélum. Í nýju vélunum pláss fyrir 187 farþega, 22 á viðskiptafarimi og 165 á almennu farimi. Plássið öllu rýmra en í nýju Boeing Max vélunum til að mynda og þær eru búnar nýmóðins afþreyingakerfi. Drægnin álíka mikil og á gömlu 757 vélunum, en þegar fram í sækir stefnir félagið á að kaupa enn langdrægari Airbus-vélar sem opnar nýjar víddir í leiðakerfinu. Niður eftir vesturstöðum Bandaríkjanna, þá erum við að tala um Kaliforníu, Texas og svo náttúrulega lengra í hinn áttina líka, Dubai og þannig að það eru veruleg tækifæri framöndan fyrir okkar leiðakerfi. Flugstjórinn sem flaug vélinni til landsins segir það algjöran draum að fljúga vélinni. Eins og sjá mátti þegar vélin flaug útsýnisflug yfir Reykjavík áður en lent var í Keflavík. Í fyrsta lagi þetta bara flugvél og virkar bara eins og flugvél. Sumir spyrja mann út í stýrið því að það stýripinni hérna en ekki stýri eins og á Boeing-vélunum. Þetta kosið bara að vera bara tölvuleik? Þetta bara flugvél og þetta mjög næmt. Það að stilla sig af hérna, sérstakt hérna armrest fyrir stýrishendina. Þannig að hún svona í hérna hvíldarstöðu og ég færi þetta svona hérna, þá þetta bara snellur hún að döðana. Fyrsta áætlunarflug nýju Airbus-vélarinnar, sem hlotið hefur nafnið ESA, verður til Stokkólms 10. desember. Og þá fer Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur yfir horfur næstu daga. Komið sæl, sjáum hér stöðuna hádægisleitið. Skilin sem fóru yfir landið eru hér austast á landinu, var svona stíf sunnanátt með talsverða úrkomu þar, svona fram eftir degi en síðan rólara veður sem tekið við, svona heldur óstöðura með einhverjum éljum. En við sjáum hér svo næstu læði sem hefur strax áhrif á okkur á morgun með vaxandi norðaustanátt og úrkomu. Svona dálítið mildara loft svona sem fylgdi skilunum en síðan hlýnar aftur með næstu lægð aðeins meira, svona allavega austast á landinu og en í fyrramálið rólegt að veður, það svona dregur úr éljónum svona þegar líður á nóttina. Verða einhver svona lítisháttar él, svona stöku él sunnan og vestan til en síðan fáum við hér úrkomubakkann inn á land og uppur hádegi hér á Suðausturlandi, byrjar sem líklega snjókoma og svo slitta en fer fljótt í rigningu við ströndina og annað kvöld að þá fer þetta lengri inn á land og svona almennt séð snjókoma svona inn til landsins í þessum bakka. En það verður komið norðanátt nokkuð ákveðin á fimmtudag með talsverða úrkomu og þá svona slittu kennt svolítið sérstaklega hér austan til við austurströndina. Rigning líklegast á láglendi þar en annars þetta náttúrulega snjókoma slitta og kólnar aðeins hjá okkur svo á föstudaginn áfram nokkuð ákveðin norðanátt hjá okkur og svona fram á laugardaginn verður nokkuð stíf norðanátt með hríðarveðri fyrir norðan en svona björtu hér syðra og útlit fyrir á sunnudaginn að þá svona fara þetta lagast enda vona á hæðarhrygg þá en látum þetta gott hitt í bíli, verið sæl. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Formaður Samfylkingarinnar fékk í morgun umboð til stjórnarmyndunar og eru viðræður við Viðreisn og Flokk fólksins hafnar. Áhersla verður lögð á efnahags- og velferðarmál.
Flokkarnir 3 þurfa að koma sér saman fjölmargt. Þeir eiga mesta samleið í auðlindamálum en greinir helst á í loftslagsmálum og viðhorfi til hælisleitenda samkvæmt svörum við kosningaprófi RÚV. Mótmæli brutust út í Suður Kóreu síðdegis eftir að herlög tóku gildi samkvæmt ákvörðun forsetans. Ákvörðunin talin tengjast deilum fjárlagafrumvarp. Tímamót urðu í sögu Icelandair þegar fyrsta Airbus-þota félagsins kom til landsins. Vélin hefur hlotið nafnið Esja. Ungum pípulagninganema blöskraði staðan á húsnæðismarkaði og ákvað að flytja inn tilbúið einbýlishús í 2 pörtum. Það reis á 2 klukkutímum og fjölskyldan ætlar að flytja inn fyrir jól. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að stelpunum okkar á EM í handbolta. Ísland-Þýskaland næst á dagskrá. En það næst fréttatímar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir eru birtar jafnóðum á RÚV.is. En við á fréttastofunni ætlum að segja þetta gott að sinni. Segjum bara áfram Ísland, verið sæl.